Virkilega ánægjulegt að sjá hvað margir eru komnir. Ég heiti Þórný Hlynsdóttir og ég formaður upplýsingar. Og það okkur sönn ánægja að hefja starf vetrarins á þessum alþjóðlega degi læsis. Og eins og við öll vitum þá lestur bestur, sama á hvaða formi hann er. Og við ákvaðum að fá hérna einn verðlaun að hafa barnabókaverðlaun núna í ár. Til að vera með okkur, það hún Lóa Hlín Hjálmtýsdóttir sem ætlar að segja okkur eitthvað skemmtilegt hvað lestur í frábæð. Gjörðu svo vel, Lóa. Takk fyrir. Já, góð daginn og þú finnir að vakna og mætir að þykja mjög vinnuna. Hérna, þegar ég var beðin að koma þá lasu svo rætt yfir skilabúðina. Ég held að þetta er svona óformlegt spjall og svo kosti ég þetta að undirbúa mig og hérna já, og ég reyndi það til bestu getu. Hérna, ég ætla bara að segja hvað gerist og þetta hérna ég vona að ég hefði gaman. En ok, sko, já, bara til hann ykkur daginn. Ég vissi ekki að þessi dag var til fyrir henn í sístriku og hérna gladdist mjög. En já, þema dagsins er semst lestur er bestur frá A til Ö, en ég myndi það ekki þegar ég skrifaði pistilinn. Og hérna, og ég ætlaði að færa ykkur eitthvað uppskrúað og gáfulegt, en hugsaði með mér, get ég mögulega sagt eitthvað sem að bókasafnsfræðingar og bókmyndafræðingar og íslenskufræðingar og kennslufræðingar og gáfað fólk upp til sjávar og sveita viti ekki betra en ég? Og svarið var auðvitað nei, ég bara get því miður ekki gert það. Og hérna, þú veist, já, hverju get ég bætt við? Og svo fór ég að hugsa svona, ég er manneskja sem að, hérna, ef ég heiti gamla emmeringa, þá bara skyndilega man ekki hvernig að fallbeygja nafnið Sigrún. Og ef ég fyrir viðtala á Rás 1, þá hérna fer ég að tala mjög hægt og skringilega. Og, hérna, og man alltaf eftir konin í bakaríunni sem að var að reyna að þéra, var að reyna að þéra viðskiptavinina og endaði ég að segja þýður. Við skildum svo vel og vorkjandinni og leit niður á hann á samt tíma því að ég er þannig mannskja. En já, hérna, já, ég var líka stressuð með allt fólki sem kann á klassískt hljóðfæri. Þannig að ég er bara svona útskýr fyrir ykkur hvað er hérna í vændum. Já, og ég vona innilega ekkert ykkar hafi búist við að ég myndi leysa minkandi lestrar áhuga barna. Af því ég er ekki minn einstugur þar, ég bara get bara einbeitt mér að þeim sem hafa áhuga á lestri börnum. Því að, hérna, en já, en ég ákveða sérst bara að nálgast þetta verkefni sem lesandi og endaði á því að hérna, skrifa einhvers konar ástarbréf eða minningagrein sjálfa mig og hérna, og bara til að útskýra ennþá frekar þá sérst, er ég hægt og rólega að breytast aftur í sjálfkvæða unglingin sem ég var og ég reyna að sannfæra heimilisleikni minna fyrir sem byrja á breytingaskeiðinu en hún segir að það sé ekki komið þannig að ég er bara ef eiga afsöku fyrir okkur ég er rugluð. En hérna, en já, og var þetta pistilinn, ég sé sem eftir ég hafði ekki skrifað hann á svona blað með blekpenna því að ég fór tárast því að ég var að rifja upp bókalestur æsku minna og það væri miklu meira viðurkennd að vera að lesa upp á svona útgrátnu blaði með svona blekpárum því ég er svo miklu ójafægi. En já, og það sést ekki að dramatist og spennandi að lesa þetta af svona iPad. En já, en eins og að við öll vítum þá er lestu bestur frá A til Ö og hefst hér með ástabréfsminningagrein með útudúrum. Ég man tilfinninguna sem fylgdi því að renna fingrunum eftir bókakjölum og geta ennþá séð fyrir mér bókahillur æskuminnar. Heima hjá okkur voru aðalega skáldsögur, uppskriftabækur, sjúkraþjálfarabækurnar hennar mömmu, sem voru ljósmyndabækur og bækur um leturgerðir frá námsárum pappa míns. Þarna mátti líka finna Öldina okkar og forboðnu bókina Heimsins mestu furðufuglar. Svo síðar var líklega hugsa sem skemmtiefni og fjallaði fólk að borði skeggju konuna, en ég skildi seinna meir
að þarna var að ferðinni tragísk bók útskúfun og eind og ekkert skemmtilegt við hana í raun og veru. En ég las hana mjög oft og fletti myndunum og ég skil ekki af hverju hún var svona neðarlega í bókahillunni af því að ég sjálfforeldri í dag og ég búin að raða öllum bókahillunum heim með mér eftir svona aldri. Þannig að sonur minn kemst ekki í hérna erfiðu bækurnar. Ég sem þyrluforeldri. Sko við börn 68 kynslóðunar erum oft smá svona hræðilegir foreldrar við erum svo andandi í hálsmálum að greipennanum. En já, foreldrar mínu voru í bókaklúbum og með reglulegu millibili duttu bókapakkar inn póstlúguna. Og eftir því sem ég var eldri fór ég að færa mig upp á skafti í hillanum þeirra. Og þær fylltust mám saman spennandi titlum og fekk sig þessum plöstuðu pökkum sem duttu reglulega inn bókalúguna. Inn póstlúguna. Ég man eftir að hafa fundið ilminn eftir Patrik Suskindi inn í hérna og byrja að lesa hana og það er svona fyrsta minningi mín sem svona eldri lesandi og hún heillaði mig mjög mikið og allar götu síðan þá hef ég rosalega hrifin af gölluðum sögumönnum sem að eru svona einhvern veginn á barmi klikkunar og hérna og svo fann ég meistrann og Margarítu og ég var rosalega montin að ég verið svona menningaleg og ég var svona já, ég las líka ævisögu Errós til að sýna mig fyrir öðrum og vonaði að einhver tæki eftir hversu gáfulegur og listreinn unglingur ég væri og ég vonaði að einhver tæki eftir hvað ég væri áhugaverð manneskja. Og svo mörgum árum seinna þá sá ég fyrirrandi eiginkonu Errós á nýlistasafninu. Og ég fer að stara á þessa konu og bara, hver þetta? Af hverju kannast þessu við þessa konu? Og tók mér dágóðan tíma að fatta af hverju kannaðist við hana. Svo framkallaðist svona svarthvít ljósmynd af þessari konu í haustum á mér og ég heyrði nafnið Miriam Bat Yosef. Og það því að ég verið að liggja í þessari ævisögu Errós, það vissi ég og ég myndi náttúrulega bara allt ástaræfi til hennar eins að því hafði þeir lengan áhvern einu öðru. Og svo bara þeir eru fullar en þá allt ég veit í hvað kona heitir á safni því ég búna að obsessa yfir ástarsambandarinnar. En já, í bókahillinni í barnaherbygginu mínu, þar byggu Sigrún Eldjáð og Heiðu Baldursdóttir og Guðrún Helgadóttir einum misgáfulegar úlíka bækur sem ég las alltaf snemma sem gæti verið útskýring á hverju hvernig ég í dag. Ég var ekki undirbúin fyrir þetta, það ást. Og í neðstu tveim hillunum þá geymdi ég mest lesnu bækurnar og þetta var allar harðspjaldabækurnar. Og hérna allar uppháls myndabækurnar og myndasögurnar og fjölmennast var í bókaflokknum Svalval, Ástrík og Steinrík, en þarna var líka Viggó og Lukkulákja og þeir allir. Og þeir segi, því þetta voru jú nánast eingöngu karlpersónur. Alla konurnar voru aukapersónur, eins og Jóka, vinkonans Viggó, sem var að passa upp á hana því að hann var svo óskipulagur. Og alla, já, það eru alla aukapersónur nema strippa. En hún telst ekki venjins með því að Kjartan Galdrakall gróf hana til í þeim eina tilgóngi að skapa sundrungi strippa samfélaginu. Og þeir höfðu engan áhuga á henni fyrir henni að æðstustrumpur var búin að gera henni fallega í svona makeover og henni voru innósa eða þessi falleg og þá ekki henni fekk henni að vera með. Já, og þetta er svona hluta minni strumpabitur, en þeir hjálpuðu mér aftur að sofna þannig ég er þeim líka þakklátt með aðalega að pay on alltaf. En á kvöldin þegar háttatíminn svona lá eins og mara yfir öllu þá settist ég á gólfið fyrir fram að bókahillina og hóf svona eins konar helgiathöfn og ég lokaði augunum og valdi bókahandahófi svona blindandi til að svona velja bókina sem var að fara að vera félagsskapurinn minn kvöldið. Og ef að bókin endist vera Móri sem að mér minnir að segja númer 10 í bókaflokknum um Sval og Val þá setti ég hana. Það skilaði henni bara óttaslegin og valdi aðra af því að það, ef einhver mann eftir Móra þá er hann draugur og þetta er versta svalvalbókin til að lesa hérna á kvöldin. En ég setti Móra alltaf nákvæmlega samstað og hérna að því mér fannst óþægilega að rugla röðinni að þið eru númeraðar að hafa hann á vitlisum stað í hérna seríunni heldur en að
eiga hættu að velja hann aftur. Þannig að ég var alltaf í einhverju svona voðalegu svona. En já, en fyrir kvíð börn, þá sagt, getur við, er erfitt að gista annars staðar en heima hjá sér. Og þá mjög gott að eiga atkvæði í bókum. Og ég veit ekki alveg, en ég held ég sé líklega síðasta kynslóðum sem var sendt í sveit. Og ég fatti á þessi af nýju hérna, fyrirbæri sem var svona myrkfælni í björtu, svona bjartfælni. Það var eitthvað svona, af því ég var líka myrkfælni á sömanóttum og ég bara, þannig að myrkfælni er kannski gælir þetta orðið yfir það. Og hérna, og þarna í sveitinni á Lilju Frænku Hákon Steinu þá las ég Grímsævintýri úr bókaskapunum þeirra sem að ég held að langama mín hafa átt. Og ég las langt frá maður nætur til að vinna á heimþránni og hérna, síðan nota ég Millimolli Mandi bækurnar til að hérna, róa taugarnar eftir að lesa Grímsævintýrin. Af því að ég, hérna, bara út af hryllingnum þar að því þetta voru gömlu bækurnar. Og síðan komst ég að því að í bókunum sem vinkunum minna lásu þá hérna, lentu systur öskupi sko ekki í því að dúfur hefði plokka orðið með auður. Að því það er lásu, það eru áskrifundur af Disney bókunum sem að mamma mér reyndaði að hérna, gerist áskrifandi á eitthvað lítið vegna. Og svo hérna, eftir sveitina þá var ég alltaf sendið Hólmavíkur og í pósthúsinu hjá ömmu minn á afa Hólmavík þá las ég Maríu Antoinettu eftir Stefán Zweig og velti mér upp úr ólánsömu lífi hennar og hérna og svo á kvöldin skreiði upp til ömmu og baða hann að lesa fyrir mig danskar myndasögur sem heitir Bamsi og Dúkkulísi minni mig og hérna og elsku þolinmóða amma mín hún þýtti dönsku sögurnar jafnóðum hún las og ég mér var hugsa til hennar þegar ég fór að gera sama fyrir son minn af því áður en hann fór að geta lesið hérna ensku fyrir sjálfan sig þá var ég að lesa og þýða jafn óðum og ég bara gerði mikið grein fyrir hvað það reynir mikið á heilann og hérna og ég gleymdi alltaf að þakka ömmu minni fyrir þolinmæðina af því hún hafði ekkert gaman að þessum sögum hérna Bamsi og Dúkkulísi sem var alltaf að gera eitthvað mjög boring hérna. Já, ég gæti ekki reyna einustu sögu og þessari seríu. En já, en fyrir mér voru bækur og sögur ekki bara tól til að gleyma heimþrá. Það eru líka griðastaði fyrir kvíðu og myrkvæli barn sem átti erfitt með að sofna á kvöldin heima og heiman. Og finnski teiknarinn og rithöfundurinn Mári Kunnas, hann fylgdi mér í gegnum margar erfiðar stundir. Og er ennþann dag í dag lítið á nætubókina sem geðlif. Og þegar ég sé kápuna þá fyllist ég ró og svona öryggistilfinningu og alltaf þegar ég valdi hana blindandi þá bara, þá var ég mjög heppin. En ég skil ekki af hverju ég valdi hann ekki bara, af hverju ég bjóð bara til svona heila athöfni í kringum þetta. Og svo sofnaði ég alltaf með svona halsfjöldabók yfir mér af því að ég bara las alltaf þá gæti ég sofnaði. Já. Og svo seinna meir þá sem sagt kenndi bækurnar mér sem sagt samkennd og að heyra og sem sagt með því að leyfa mér að heyra hugsanir annarrar manneskju og þetta er einhvers konar hugsanaflutningur sem fer á milli höfundar og lesanda og mér alltaf fundist það rosalega heillandi og ég náði einhvern veginn að flýja veruleikann og eigin hugsanir en ég var náttúrulega ekki bara að flýja og á sama tíma læri ég svo margt um hvað það er að vera manneskja. Og ég læri til dæmis missi og skort í Sitjikus englabókunum eftir Guðrúnu Helgadóttur. Og í hérna B2-mur sem mann mjög vel eftir að hafa heillast af eftir Sigrúnu. Sigrúnu, ekki Sigrúni. Þá hérna, þá sést Málfríður og mammenar, það kenndi mér að hvað hugmynd er ekki mikilvægt og aðala Málfríður náttúrulega. Og þú ert aldrei á gömul til að fýpa. Plast og leika er að finna upp á einhverju nýju. Og ég man eftir að syrgja Heiði Baldursdóttur rithöfund þegar ég var úlíkur. Og bækurnar hennar, þær voru mér mjög kærar en ég hitt hann aldrei. En mér leiði alltaf eins og hún væri vinkonum mín út af hérna, bókunum hennar. Og svo lærði ég hérna, Auður Haraldsdóttir kenndi mér kaldhæðni. Og hún og Þórbergur Þórðarson sagði mér að það var allt í lagi að vera á skjön við samfélag og að stundum væri samfélagið þröngsýtt og asnalegt og oft að tíði mjög ósangjarnt. En þá mætti líka gera stólpa grínaði og hlæja.
og þeir tveið voru svona mjög mikilvæga mannski fyrir mig að eiga að því ég svona, upplifiði að ég tilheyrði hvergi og þannig ég tengdi rosalega mikið við þeim. Hér væru hár blettir á pappirnum. Og svo hérna, og bara tungumálið, hvað getur verið skemmtilegt. Og þegar ég bara hugsa að hvað ég lærði að tungumál væri ekki eitthvað leiðilegt. Því að ég var svo stöða, ég held sér ennþá vera að ég að láta börn læra ljóðu utanbókar sem ég þótti ekki skemmtilegt. En ég kunni með þetta ljóð seinna en engar ágjur. En hérna, já, en aðalega sko gegnum þýðingar Þorsteins Stórarinsen á, hérna, sem að held hann átt Fjölva. Hann þýtti Ástrik og Bleika partusinn og ég man eftir að ég fengi rosalega mikið áhuga á tungumálinu og ég fattaði að það væri ekki stíft og svona eins og fasti og svona óbrjótanlegt og heldur frekar eins og leikfang og svona efniviður og svona meira eins og leikkubbar til þess að hérna fyrir mig að geta byggt upp úr einhver, byggt eitthvað nýtt og ég lærði það bara því að lesa og hérna Bleiki partusinn, ég mæli með því að lesa hann aftur þýðingarnar af því að svo fyndið og Bleiki partus bækurnar er ekkit rosalega áhugaverðar upprunalegar. En hann bara bjó til eitthvað með þýðingunum sínum. Og já, og þegar ég var hérna að rölta í gegnum þessar minningar og hérna í tilfinningulega ójafnvægi, þá sá ég fyrir mér að þetta var ekki bara náttúrulega kvíði og svoleiðis og svona endalaust. Ég man líka svona bestu stundina fyrir jólin var þegar að hérna, kertasnikir laumaði alltaf myndasögu í skóin og svo ég man ég svona í rökkurinu þá sást alltaf móta fyrir nýrri bók sem stóð svona upp á rönd og hallaði á glugganum og ég get framkvæmta hljóðið í hausnum á mér þegar þú opnar nýja bók að þú heyrist svona hljóði lími og svona smá brak og mér ást þetta er eitthvað, það er bara fátt sem er svona vekur með mér svona jafnmikinn svona vekur með spenning að heyra þetta hljóð, þetta hljóð þýðir að það er gott í vændum og svona, og nú er frí og nú geti hérna leigið bara í þessu. Og svona, og líka þegar hérna, að fletta bók sem enginn er flett, þá er blaðsýðnar ennþá svo hérna, fullkomnar og, hérna, og enginn búin að missa mysing. Ég var alltaf að missa brauð með mysingi, nefni í bækur. Og helstu bækurna sem ég á eru með svona brúnum, svona litlu eins og svona landakortum inn í. Að því mysingur endist að eilífu. Já, og bara þessa myndasögur. Ég var rosalega mikið ein heima og ég var hérna, og það hljóma eins og fóreldrar minn sem vanrækslu fóreldrar, en þau eru alls ekki, þau eru mjög gott fólk og hérna. Og, en ég er svo dramatísk, þannig að hérna, það hljómar alltaf eins og ég sé hérna, munaðarleysingi úr skáldsögu. En þannig eru alltaf flesta sögupersónur að það eru svo þægilegar, að það er svo þægilegt að vera með hérna, manneski sem tengist engum og er bara svona óskrifablað. Ég skildi það seinna. En hérna, já, og myndasögur, og svona sérstaklega neðanjara myndasögur að koma mér í gegnum unglingsárin. Þannig að með Þórbergi og Auði. Og, já, og, en það var náttúrulega ennþá lítið almennilega kvenpersónur í myndasögunum. Tankur var svona skamgóða vermið því að hún var bara einhver blautur draum en einhver neintís kalls og hún var að deyta einhverja kenguru þannig að það var ekki alveg eftir að samsama sem við þessa konu. En þegar ég var í kringu tvítugt þá flutti ég til Stokkólms og það var mjög einmanalegt en svo rambaði ég á lítið bókasafn sem ég hefði seríutekend sem er myndasögubókasafn og það er bara sérhæfið sig í myndasögum og þar hérna komst ég að ég að konur skrifuðu myndasögu líka og ég lærði bara um feminisma og skrifum mér við tilfinningar og eitru sambönd og síðan Alison Bechdel myndasöguhöfundur, hún kenndi mér að sjá hversu karllegt sjónvarpsefni og bíómyndi væru. Það maður verið svo samtöðna eigin menningu og bara hættir að sjá og þá fór ég að taka eftir hérna, bara hvað úrvalið hefði verið einsleitt áður og hérna, kanadíska Julie Doucet, hún kenndi mér að konur mætti vera gallaðar
Og svo þegar ég skoða eins og myndasögu hillurnar í dag, bæði hér og í bókasafni og í Nexus, þá bara bæði svo öfunda ég og samgleðst unglingum af því að það er búið að gera pláss fyrir miklu fleiri heldur en þá sem að, þau sem ég hitti þegar ég var unglingur. Þar sem þú þurftir alltaf svona samsamaði við, svona næsta bæ við, ekki, þú veist, þú gastir aldrei fundið þig sem er alltaf mikilvægt. Og hérna, já, bara svona þess að sé pláss fyrir mann í veröldinni. Já, myndasögur eru náttúrulega, eru bara mér ofurlega í huga og bækur fyrir börn og ungt fólk og nú kemur við pólitíski kaflinn. Og við verðumst öll erum mjög sammála um mikilvægi þessara bóka, handa lesendahópnum og en hugmyndin virðist ekki ná mikið lengra hjá þeim sem ráða og stuðningurinn við vinnuna sem fer í því að gera bækurnar sérstaklega fyrir teiknara er bara ekki hverju strái og hérna erum mjög neðarlega í bókunarröðinni. Og svo kemur svartsýniskaflinn sem er mjög innblásinn. En hver veit, kannski munum vélmennin bara taka yfir frá og við verum bara öll í flíminótur sem var að eilífu. Já, komum við mikið uppnám. En börksir þeim sem gengu undan okkur. Þá hefur við að minnsta kosti nóg að lesa á meðan við býðum eftir fyrtu innbyltingunni. Það er mitt að vera samferða sjálfum sér stundum. Já, svo kemur eftirsjáin. Afsaki svartsýnisrausi. En þeir skilji vonandi núna hvers vegna ég stund á veruninga flótt af offorsi. Já, ég er búin að lesta mjög oft yfir og finnst þetta bæði eðlilegt algjörsnild. Svo eitthvað, ó, guðná. Og hann fari ekki grúnt allt. Eins og þetta er kannski líka með mér búin að vera tala. En hérna, en já. Þetta er mjög samvíkslaust, en hérna, svona er bara að vera inn í höfðinu mér, pælið í undirbjó mig. En já, ég sést, eins og margir fullöfnir, þá er ég búin að hérna, skipta út mjög miklum svona, lestíma fyrir síma og það er ekki eftir síma sér betri, það er bara því að þeir eru ávanabindandi og hérna, og bara, já, þetta er bara algjör fík. Og daginn fekk ég svo mikla flensu og ég á með höfuverk og ég gat ekki verið í símanum og mamma mín kom hingað og sótti, af því að þetta er gott fólk og svo áður höfum kom fram, og hún sótti bók sem ég hafði pantað og ég hef búin að vera að hrella fólki henni í afgjörslunni af því hún fannst ekki bókin og ég var svo æst að lesa hana því að það er að koma leikrit í Þjóðleikhúsinu og ég var komið að heilan, ég yrði að lesa bókina áður en að leikriti kæmi af því annars myndi leikritið eyðileggja fyrir mig bók, þetta var eitthvað svona meinloka og þetta er sem dragt plóðin yfir beinina dauðu og mamma sótti hana fyrir mig og kom með í flensuna og þá upplifði ég aftur þegar ég var eins og fyrir tíma símana að geta bara dempt mér í bók og ég hafði bara svona frítíma eins og badn eða sérst, badn áður en að við börn semst ég aðdakinslóðan og fórum að skipta svo mikið frítíma barna með svo miklum æfingum að þau bara geta alltaf andað. En hérna, það er kannski þess vegna sem þau eru ekki að lesa bara útur hérna fyrir okkur um íþróttaæfingu, það getur verið. En hérna, en já, en það besta við þessi veikindi, það var hræðileg pest, þá gat ég við leið í sófanum allan daginn og náði loksins að lesa þessa bók svona í einni beit eins og maður gerði þegar maður fyrir yngri. Og hérna, já, og svo einhvern veginn á sama tíma þá er hvalveiðibanninu aflétt og þá fyrir ég hugsa ykkur svona, hvað ætla Janínu hefði fundist þetta sem er brjálaða konan í dragplóð, finnir við beinina dauðu og mér var svo gaman að því það upplifði aftur þar sem þú einhvern veginn blandar saman skáldskap og veruleika sem er svo börn og og gaman að ég fá að upplifa það og núna er ég orðin æstur lesandi aftur. Svo ætla ég bara að segja eitthvað hvalveiðar en við vitum alltaf að það eru ekki sniður en það tekur því ekki. Og já, og ég er alltaf komin í ógöngur og búin að viðkenna fyrir ykkur að ég hérna, samsama mig við allt klikkaðast að alltaf klikkaðustu sögupersónurnar eins og ég get ekki sem borið fram nafnið að mannum í ilmennum að því ég hef aldrei heyrt það, ég hef bara lesið það og það er svona franskt stafarugl. Og Janínu, ég ætla ekki eins og reyna að bera fram eftirnafni annar því ég vil ekki hérna eyðileggja það. En sem sagt,
upplifun mín af lestri bara gegn tíðina hefur líka náttúrulega bara móta mig sem höfund af því ég hérna farin að skrifa barnabækur. Ég reyndar ekki að skrifa margar en ég þegar ég byrja að skrifa þá ætla ég að leysa bara loftslagsvandan með einni bók sem er náttúrulega fáránlegt fyrirbæri en ég náði einhvern veginn aðeins að hérna hugsa og ég fór að nálgast það eins og ég sem lesandi og ég sem barn og hugsaði að kannski ætti ég bara að skrifa fyrir börn eins og ég var svona eitthvað kvíði börn sem að sækja í veruleika flótta án þess að séu illmenni af því að ég maður vill enga móra hérna bara einhvern veginn sem að poppa upp koma hann óverum þannig að ég er að reyna að sérhæfa mig í veruleika flótta sérst fantasíulausan veruleika flótta sem er ég kannski ný grein sem enginn er vandur og enginn fræðilegt gerist og þetta er bara félagskapur sem þú getur sofnað með á bringunni áður en að hérna, kvíðin bara held ekki þig en hérna já þannig að ég hugsa að það sé bara í lagi að ég hugsi bækur sem athvarf og já og fleira var það ekki og hérna, já, ef þið eru með einhverja spurningar eða eitthvað mjög óskýrt þá getið sendið ykkur tölvupóst með þessum, hérna, þessari romsu hérna en annars alltaf ég bara hökka fyrir mig og ég vona að hafið finnið einhverja góða bók til að lesa. Takk fyrir.